Bóg ponad wszystkich i wszystko. Pierwsza Kronik, rozdział 29, werset 11-13. Twoja, Panie, jest wielkość i moc, i majestat, i sława, i chwała, gdyż wszystko, co jest na niebie i na ziemi, do Ciebie należy. Twoim, Panie, jest królestwo i Ty jesteś wyniesiony jako głowa nad wszystko. Od Ciebie pochodzi bogactwo i chwała. Ty władasz nad wszystkim, w Twojej ręce jest siła i moc. Przepraszam. Twojej ręce jest to, aby uczynić kogoś wielkim i mocnym. Więc teraz, Boże, składamy dzięki i wielbimy chwalebne imię Twoje. Panie, Ty jesteś najwyższy. Panie, Ty jesteś ponad nami. Panie, Ty jesteś ponad światem. Panie, Ty jesteś ponad wszystko wywyższony. Do Ciebie należymy. Twoja jest ziemia i wszystko, co ją wypełnia. Twoje są przestworza międzygwiezdne, Twoje są głębiny morskie i oceany. Ty, Panie, ustaliłeś prawa kosmosu na dwóch płytach kamiennych. Własnym palcem napisałeś prawo moralne dla ludzi. Dałeś prawo całemu wszechświatu nie po to, żeby ograniczać, ale żeby wszystko trwało w jedności, harmonii. Dałeś je w trosce o zdrowie i życie wieczne człowieka. Boże, Ty jesteś stworzycielem całego wszechświata, a równocześnie jesteś kochającym Ojcem. Ty władasz wszystkim ku dobru stworzeń. Cały kosmos świadczy o Twojej, Boże, mądrości. Wszystko, co mamy, Tobie, Boże, zawdzięczamy. Szczycimy się rozumem, a to też Twój dar. Wyposażyłeś nas w zdolność przekazywania życia. Uczyniłeś nas szafarzami wszechświata. Chodzi tylko o to, aby właściwie korzystać z Twoich, Boże, darów. Właściwie to znaczy ku chwale Bożej, dobru własnemu i bliźniego, by należycie poszanować ziemię i kosmos, bowiem Bóg wytraci tych, którzy niszczą ziemię. Boże Wszechmogący, oddajemy Ci cześć i chwałę. Tobie, Boże, przynależy sława, majestat, wielkość i moc. Składamy Ci dzięki za to, że żyjemy, za ten wszechświat, który jest naszym domem, za Twoją ojcowską troskę, za Twoje, Boże, prowadzenie, za wieczny dom, który dla nas przygotowałeś, za to, że wciąż jesteś pośród nas. Wysławiamy Twoje święte imię, Jahwe. Jahwe łączy się z wiecznym istnieniem, wczoraj, dzisiaj, jutro nieustannie. Wiecznie, Boże, jesteś z nami. Dzięki Ci za to. Amen.